Pasiente kankru sira obrigadu fahe ai-moruk ema ida nian ba malu, tanba iha limitasaun balu. Diretora Diresaun Nasionál Servisu Apoiu Ospitalar hatete, pasiente moras kankru ne'ebé halo ona tratamentu iha rai-liur, bainhira fila mai Timor, sira kontinua halo tratamentu iha Ospitál Nasionál, no kontinua konsumu ai-moruk, maibé daudaun ne'e ho limitasaun balun ai-moruk ba pasiente na'in ida nian, obrigadu sira na'in-tolu fahe malu. Ai-moruk ne'ebé maka ami hetan pedidu ne'e, ema na'in-haat nian, mak ami enkaminha ba INFPM. Maibé iha ne'ebá hatete katak ema kankru ne'e nia ema ida nia ai-moruk fulan neen. Maibé ne'e na'in-haat mak halo pedidu ba. Maibé sira provide fila fali ai-moruk dehan be sebenarnya ema ida fulan neen, maibé sira na'in-haat loos ka lae ba fulan neen. Maibé halo fila fali tal maneira ai-moruk ida de'it ba fulan neen ba ema na'in-haat nian. Sebenarnya labele, ema ida fulan neen. Mas agora ai-moruk mai ne'e, ai-moruk ida de'it, item ida. Maibé fahe ba sira na'in-haat, sebenarnya sira na'in-haat ema ida fulan neen. Mas agora fulan neen ba ema na'in-haat nian. Ema signifika la to'o loos ka lae? La to'o fulan neen. Tanba ai-moruk yang sama bagi untuk fahe ba ema na'in-haat. Diretora ne'e hatutan pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha rai-liur no fila mai Timor, maibé presiza tratamentu kontinuasaun hodi halo kemoterapia siklu dahuluk, Ministériu Saúde apoiu fali pasiente sira-ne'e ba kemoterapia iha rai-liur. Mak sira kuandu bainhira halo tratamentu ba rai-liur, pasiente sempre simpan ai-moruk lori fila ne'e, mais ou menos dala ruma fulan ida nian, dala ruma to'o fulan tolu. Depois sira foin halo kontinuasaun i depois de sira to'o iha ne'e, ami halo fali surat, karta ida enkaminha fila ba Ospitál Nasionál para halo follow up iha ne'ebá. Follow up iha ospitál fila fali. I bainhira pasiente ne'ebé mak tenke kontinuasaun, hanesan kankru ne'ebé mak tenke halo fali kontinuasaun ba kemoterapia, sira bá halo siklus ida, kemoterapia siklus ida. Depois de 3 semanas, sira tenke halo fali kontinuasaun. Ne'e ami halo pedidu orsamentu ba Finansas, Finansas aprova i sira bá fila fali antes de 3 semanas, sira bá fila fali ba. Ba loron ida, loron rua sira kemo, sira fila fali mai. Husi fulan Janeiru to'o Setembru tinan ne'e, Diresaun Nasionál Servisu Apoiu Ospitalar haruka ona pasiente hamutuk 126, husi númeru ne'e 94 mak halo tratamentu, maibé na'in 61 konsege halo tratamentu to'o remata, no na'in lima mak lakon vida. Dilma Suzeti, GMN.